si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzaan caan zong caanṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i Vaurawng team hna le Reverend Dr. Ceu Lian Thang le CNF lei in Salai Ṭhat Ni tuzaan ah mipi nan hmaika kan rak chuak kho. Caanṭha kan petu Pathian amin kan thangṭhat. A rak kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm, kan in upat hna. Ram le miphun ca nunnak a pemi hna upatnak kan pek hna. Harnak a tong hliam a tuang tong i kutke a nei ti lomi, mit a caw i hna a rawk i khua a thei ti lomi, thawngpang thei ti lomi, khua a hmu ti lomi hna dihlak caah tuzaan hi hika hmunhma ah tlang kan rak au si. Ral ruangah, raldohnak ruangah hliam a tuarmi kan ralkap ṭha hna an i thlopbulnak le zohkhenhnak cah tiin Vaurawng team hna nih Aizawl ah inn inn hnih kan hlan. Delhi ah inn inn hnih hlan in ambulance pakhat Aizawl ah kan chiah i hmun hnih rianṭuantu staff hi minung panga kan chiah hna. Cucucu nihin ni tiangin a biapi bik in ral ruangah hliam a tuarmi hna zohkhenhnak hmunhma tiah kan ti i cucu rianṭuannak biatak tein kan neihmi a si. Cucaah cun hi kan rianṭuannak hi atu lio kan dirhmun in caan zeimawzat Khrihfabu le pumpak hna nih emergency medical team caah chawleva nan rak pekmi kha kumpi kum hnih leng kum hnih le cheu hetchet tiah hliamtuarmi hna caah kan hman i a dih zuahmah cang. Le cucaah cu atu hi biatak tein tlangau hram kan hon i thok ṭhan. Cucaah mi tampi nih nan kut nan rak samh cang kan i lawm. Tampi a samh rih lomi hna, hi hliamtuarmi hna, kan ralkap hna, kan pasal kan nusal ṭha hna hi hi an i thlopbulnak ah hin nang zong Na kut na samh bal rih lo a si ahcun na kut samh dingin kan in theihter ko. Kan dihlak kan rian a si. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi hna, zaangfah kan in nawl tawn ṭhanmi hna, vaurawng phei share tuah dingin rak kan bawm ṭhan u. Cun mi tampi nih arfi nan kan pek tawn i update kan tuah tikah kan i lawm taktak. Tuzaan zongah arfi mi tampi nih rak kan pe ṭhan u ti kha kan van in nawl ṭhan rih ko hna. Asiahcun tuzaan hi kan program phundang deuh in kan hon kalpi lai i hika tuzaan ah a rak kan ṭhutpimi Dr. Reverend Ceu Lian Thang hi hawihlan te ah amah a dirhmun le a sining te chimnak caan kan hon pek hmasa ta lai i cu khawh in cun Pu Ṭhet kan hon sawm lai i Pu Ṭhet hi a line hi a duh ning in a hon ṭhat deuh rih lo caah tlawmpal te kan van hngah i cucaah cun hika hin atu caan cu kan pa pakhat a simi CBC USA GS Reverend Ceu Lian Thang kan van sawm ta lai. Tampi lawmhnak ka nei. Tuzaan zong ka han rau team he tonnak caan ṭha ka hmuh caah cu bantuk in caan ṭha ka petu Pathian cungah le Vaurawng team nan cungah lawmhnak nganpi ka nei ti kha hmasa van chim ka duh. Vaurawng team zong tuzaan tiang lungdong lo tein kan miphun ca nan aunak nan theihnak kan ruah tikah hin upatnak kan in pek hna. A hmasa bik ah kan miphun le kan ram ca nunnak pek in ral a domi hna vialte thisen a lomangmi tampi um cang i nunnak pemi vialte hna hika hmun upatnak kan in pek hna i kut le ke pumtling loin a nunnak a thap in raldohnak in hriamhma a pumi vialte hna zong hika hmun upatnak kan in pek hna. Ngaihchiatnak catlang tuarmi vialte CBCUSA nih nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna ti kha hmasa bik ah van chim ka duh i Pathian nih amah a thimmi miphun tiah a ruatmi kan si. A kan kaltak lai lo, a kan umpi ko lai ti hi kan zumhnak, kan thlacamnak a si ti kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh. Le atu hi ral dohnak nih kum hnih reng lo a si cang i Kawlram ning i zoh ahcun ralhrang pawl nifate an thih ning le ral an doh ning ruah ah ral hi teinak lei kan panh ko ti kha kan cuanh ko nain kanmah zawn lawng kan van zoh tikah cun atu hi kan dirhmun a hlei in Thantlang peng dirhmun ahcun khuati mui ngaingai kan si ti kha nan theih ciomi a si. Ralhrang nih inn le lo tampi an kan khangpiak i inn le lo thamtham cu nikhat khat ah kan sak ṭhan te lai, kan sak ṭhan te lai tiah kan i hnem. Nikhat hnu nikhat an van kan den chin lengmang i kan mino hna nunnak liam sualnak ngei lomi hna nunnak a hung liam tikah ahu hmanh nih kan celh lo kan tuar kho lo. Le sihmanhsehlaw tuchun tiang ah hin pumpak cio in siseh innchung khurkhar in ramchung rangleng he tiah ṭan kan hmuh tikah hin kan miphun a dawi i kan miphun ca ṭangmi vialte nan cung zongah lawmhnak nganpi kan ngei ti kha van chim ka duh ko. CBCUSA ah hin atu hi kum khat reng lo kum khat bak rian kan ṭuannak a si i hi chung zongah hin a tam bik i caan kan pekmi meeting kan tuahmi kan ceihmi hi kan miphun humhimnak a si. Nan theih bantukin Khrihfabu in a phunphun in thlacamnak he kan lak a si. Vaurawng zong nih a phunphun in kan tonmi hoih in au lengmang a si i tuchun tiang kan dirhmun hi ka hei ruah ve tikah hin kan miphun kan tonmi harnak chung hin tampi thazaang kan chuahnak a um ko ti khi ka hmuh tikah kan miphun hi miphun a dawmi miphun miphun caah siangmi miphun miphun a dirkamh cu kan si ti zong hi fiang tein a langmi a si. Caan a hung rauh deuh lengmang tikah. tuchun kan dirhmun te hi tawi tein van langhter ka duhmi a um. Le CBC USA hi kan miphun nih minung tampi kan umnak si i bochanmi a si ti cu chim hau lo a si. Le atu ah hin a ṭanzia kan thiam lonak zong a um kho. Cun kan duh ko nain kan tuah khawh lomi thil tampi a um. Le atu chun dirhmun ah hin zeidah um tiah cun CDF Supporting Committee kha a thar in reform van tuah a si. CDB timi Chinland dirkamtu bu nih tu he dan an van la ṭhan i zarkhat ah voikhat thlacamnak he thawngṭha i hrawmnak in mipi sin thazaang peknak kha an van kan tuahpi. Atu hi kan kal cuahmah. Le atu bantuk i ruah lo pipi in bomb thlaknak te hna ral nih kan miphun kan mino hna kan ralkap hna fak tuk i thihlohnak kan ton tikah hin a hlei in kan lungfah a zual i atu zong ah hin tuzaan in kan aupi mi hi CBC zong fak na ruah ve. Nizaan ah khan EO meeting kan tuah. Kan neihmi tangka kan van zoh i CCRF timi Chinland Crisis Response Fund timi chungin dollar 25,000 le atu CDB nih hin anmah kut te ah an neihmi ve dollar 50,000. Cun nubu hna nih kan miphun thisen a luangmi hna le ngaihchiami hna ca tiah 10,000 an van ti. A zapi te 50,000 kha nizaan ah khan kuat an si. TABC kan GS Reverend Tawk Bawi nih thaizing hrawng ah rak hmuh lai i tikhan a CBCUSA kan kut nih te zong kha an rak hmuh lai ti kha vun langhter ka duh. Le atu ah hin Vaurawng zong nih he chet tiah nan van kawl. Mipi zong kan ṭang na tein tlawmpal te caan a hung rat deuh tikah hin kan thazaang hi a hung der ziahmah ti kha van langhter ka duh. Kan nih CBC rianṭuannak cu CBCUSA cu kanmah nih Khrihfabu cio nih kan pehtlaihmi hmunghman in kum khat ah kan thawhmi 5% kha si. Cu pinah cun 10% kha atu bantuk i kan ram kamhnak ca ding ah thawh a si i tukum hi a thomi kan hong tlawm ngaingai cang. A ruang cu kan thawh lo caah a si, kan neih lo si lo tiah kan ruah. Khrihfabu nih atu hi thazaang kan chuahmi hong tlawm ngaingai. Le cucaah cun tuzaan ah hin keimah zong nan van ka sawm ve tikah ka thinlung ummi van langhter ka duh ngaimi cu atu kan ral tukmi hi kan ral domi hi zeican a rauh lai theih si rih lo. Atu nikhat hnu nikhat in kan tuarmi hi tam chin lengmang i a biapi bik in CBCUSA nih kan bawmhmi hna khi IDP le CDM an si. IDP khi atu ah camp kan sakmi CBC min in kan tuahmi hi Thantlang peng ah Bung khua Salen cucun Hlamphei Hripi Thau ti bantuk ah khan a sak a si. Khakha an eidin he an thutdirnak he zohkhenh an si. Kha 5 10% thawkmi chung khan cun Hakha hin Lamtar Maika Rodeo tiah khan sak a si ṭhan. Le ka van chim duhmi cu tu tan ah hin vau lawng lawng rinh awk a ṭha ti lo. Cun pumpak kan thawhmi lawng zong hin zeiti hmanh in kan miphun humhimnak le an nunnak ding caah hin lam a um ti lo caah i hrim ṭhan hna usih ti kha van chim ka duh. Pumpak in ṭang rih ko hna usih. Innchungkhar khar zong Pathian nih ram ṭha kan phakter. Kannih cu ei awk din awk te kan nei. Kannih cu hnipuan fenh awk kan nei. Tuchun ah hin Sopum khuami ka si caah Sopum khua hi Thantlang kam te an um i Sopum khua i nu le ngakchia tar deuh kha Thingva timi atu he an rawh chiah hna i cuka cun annih nunau pawl kha an um i pa pawl inn hna i tu hi kan ralkap pawl ca le raldo ca he terror an chuang. Atu ah ruahlopi in Thantlang laknak kong kha van nam a si. Kan miphun chungin minung kan ralkap plane ah an van thi i ai hliammi tu kha tampi an ti kha kan van theih tikah cu hna an damnak ding le cu hna an i hrimh ṭhannak ding le kha a tangmi zong an himnak ding caah hin kan kut kan samh kan ṭan deuh a hau rih ko ti cu aho paoh nih kan theihmi a si. Tuzaan tuzaan ah hin keimah zawn in van langhter ka duhmi cu Kan miphun hi hi hnuah zeican maw hitin kan tuar rih lai. Ramleng ummi nih biatak te kan zuan hnawh hna lo si ahcun kan miphun hi khika khin pumsa in thinlung in fak tuk in an tuar ding kha a fiang i pumpak kan ṭang lai, a bu in kan ṭang lai. A hlei in CBCUSA ram chung ummi Khrihfabu hna zong tuzan ah vaurawng a rak kan cuanmi vialte hna nan Khrihfabu zong ah hihi biatak tein van ruat rih u law tutan ah 10% thawh ding tiah PBT nih ṭha tiah ceih cangmi a si ko caah khan kha 10% chung khan CDB nih Chin dirkamtu nih 5% a hman. A dang 2% kha atu IDP camp i um ca kan hman i a dang 2% kha CDM ca kan hman. 1% kha atu bantuk i puicim zatlaknak fak tak kan van ton ah hin hman a si. Tu tangka te cu tuchun ah hin ka van chimmi kha si. Kha bantuk te khan a ken kip loin tang hna usih. Tuzan ah hin pa rong hmang zong hin nan thinlung ah Bawipa nih rian tuan cio seh. Nanmah pumpak lawng si loin chungkhar lawng si loin hi nan theihmi zong nih hin nan Khrihfabu cio zong ah thazaang rak chuah cio ti kha kha vial khan van si rih selaw herh si le karlak ah thiamnak ngai kan i si le ka van pe ṭhan te lai tampi kai lawm. Kan i lawm tuk GS tuzan ah nangmah ngei hi ka hmunhma ah na ṭhu i atu bantuk i bia na kan ruahmi hi CBC USA cu kan miphun nih biaknak lei in siseh, vawlei in lei in siseh, nihin ni kan tonmi thil kan dothlennak kong he pehtlai tiangin kan in bochan bikmi hna hruaitu kan in neihmi hna nan si i a ṭhawng bik a thazaang a ṭhawng bikmi nan si. I atu bantukin nanmah hi atu bantukin rak i funtom kho loin rak um u law nihin ni kan dothlennak zong ah hin hi tluk harsat kan ton lio caan ah hin biatak te i a kan zuan hnawh khotu mibu ngan a ṭhawngmi bu kan nei hnga lo. Pathian nih an sersiam hna i thluachuah an pek hna i USA ah a ummi CBC USA ah aa funtommi Khrihfabu dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe chin hna seh law hruaitu vialte zong Pathian nih let tampi in nan herhmi zate in thluachuahnak in pe hna seh ti kha hika hmunhman van chim ta ka duh. Kan miphun ning in CBC USA nan cungah hin kan i lawm ko lai. Zeicah kan ti si ahcun a lam kip in nan kan dirkamhnak hi kan hmuh tikah kan hna nan kan ngamh, nan kan dirkamh. Cucaah cun kan i lawm taktak i hnu deuh ah caan kan van in pek ṭhan te lai i a dang tete zong tampi kan van i ruah ṭhan te lai. Asiahcun update tuah dingmi te kan van tuah hmasa ta lai. Pu Ṭhet hi na line a ṭha cang hnga maw? Na van i Oh, ṭha pah. A ṭha pah ti. Okay. Cun update van tuah ta si. Update van tuah ta si. Update nei mi nih van tuah ta. Kha J nih a nei. Atu kan ram nate kan ram buainak ca khan nunnak a pemi kan ralbawi pawl ca khan bulhnak tiin Michigan ummi ka hawipa Asep nih khan dollar 100 keimah sinah tu ni a ka rawn kan lawm tuk. Kan i lawm tuk. Pu Thawng, update tuah ding na van nei maw? Eh, van tuah ta lo la o, van ko ma ta lo tu kha van kan pawl sinah van tuah ta la zahan zan nak khan kei kha ka van lut kho lo le van man deuh ve lo le zahan zan a lut mi pawl deuh khan van si lai. Uh, Van Piang Van Peng Lian family Sihcang 100 Cun Thlapen min in a rak lut i El Shaddai play, Player Group an si i hi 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 uh, tarnu tarpa pawl thlacam bu te zarhchiar te thla an cam i khi i an van na thawh khawm tawn mi te hi an van thawh zungzal i ka vau rong ah hin an van tho lengmang mi an si. An cungah kan lawm taktak. Hi bantuk te hin uh, an hnu zulh khawh zong i zuam cio hna usih ti zong kha hika zong ka van uh, chap duh i dollar 6 an van kuat cungah kan lawm tuk. Cun ca sang 100 uh, phun zu-uk Zotung 50 Van Bawi Thang uh, 100 kan ralkap hliam tuarmi hna caah tiin kha kha zahan zan i he tuni a van lut chapmi he ka van tuah khawh mial van si law lawmnak kut in beng tan hau si kan lawm tuk. Khotu vialte nan cungah kan lawm tuk. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Ni lawm tuk hringhran. Pu Van nang na nei manh maw? Oh, nai he ti salai cu. Uh, nei lo. Siseh atu cu Pu Ṭhat kan van sawm colh lai. Pu Ṭhat kan van sawm colh lai i uh, bia ngeih pah in update tuah ding in biatak tein mipi rak kan zohtu thazaang van chuah u. Nihin ni tiangah kan ralkap hna raldohnak ah hliam a tong a tongmi hna zohkhenhnak caah chawva a pe bal bak lomi kan um a si si ahcun tutan tlang kan aunak chungah hin rak i tel hrimhrim u. Zeicah ti si ahcun a biapi taktakmi si i mi zazoh hliamtuar i naa thawh ve lo a si ahcun A neh hnu ah khan nangmah thinlung chung lila ah na mit hna nih a hmuh hna tikah na siarem lai lo. Cucaah cun rak i thawh hrimhrim u. Kutke a bulmi, mit a cawmi, hna a chet i zeihmanh a thei ti lomi hna zohkhenhnak le bawmhchanhnak caah a si caah khan aho paoh kan miphun ningin kan i tel dingmi rian a si ti kha ka van nolh ṭhan. Asiahcun Pu Ṭhet, nangmah ka van in sawm lai i nangmah caan van siseh. Hello, tampi ka lawm. Tu bantukin Vaurawng nih ram le miphun caah nunnak a pekmi le kutke tlamtling lo mi thinlung zeimawzat a rawkmi pawl ramdawtu kan pasal ṭha hna caah tiin hi bantukin program nan run suaimi cungah tampi ka lawm. Pakhatnak ah, tuzing caan ah ram le miphun caah nunnak pekmi Pathian nih pekmi pumtling tein a ummi tu ralrung ah um kho ti lomi pawl hmasa bik ah upatnak ka pek hna. Hi kan nau kan fale hna ram le miphun caah tiin a kan hrinpiakmi kan Chin, kan nu le kan pa Rawlsan Cing hna hna cung zongah tampi kaa lawm, kan upat thiamthiam hna. Nihin tiangah ral tei khawhnak caah ram le miphun zawn ruat in biaknak ti um lo, a zei party um lo, a zei khua um lo, Chin miphun Chinram zalonnak caah tiin hi bantukin chaw le va, ngeichia chawva he thlacamnak he a rak kan telpitu, hi ah a kan pilpitu dothlennak kan cak khawhnak caah tiin thar chuaktu nan dihlak cungah tampi kaa lawm. Kan Chin miphun nih nihin thla an cam. Mitthli he thla an camnak cu Pathian nih zeitik hmanh ah a philh lai lo in a lak in a sitter bal lai lo timi CNF CNA nih cun kan zumh i teinak hi kan hmuh hrimhrim lai timi kan i zumh caah atu hi ral hi kan do i duhnak kan nunnak kan pek, hliam kan tuar, phunzakip zazat a harnak kan tong. Hriamtlai dothlennak kan ti cang ahcun meithal va kah i ti lawng kha si lo. Zeitluk dah a har. Hliamtuar hna an um lai tikah khi zohkhennak tiang an nung chung zeitin ah an tuaktan lai timi tiang hi ruat chih i hriamtlai dothlennak hi tuah a si. Hriamtlai dothlennak timi cu political problem nainganyi pyatana i a donghnak i phisinnak khi si ko. Cucu nainganyi tama mifim pawl nih an chimmi. I thimnak lam cu thisen he pum i pek i cucu nunnak pek khi si ko. Hihi a donghnak nainganyi sung phiachiah tuahnak hi si tikah a har ti hi cu zapi in kan theih. Nan thei cucu, kan thei cucu. Cucu kan thinlung ah um bu in ral hi kan dohmi si. Ral donak ah a har bikmi cu sakhan ting taihpuai hi si. Sakhan ting taihpuai hi a har bik. Zeitluk dah harnak kan tong lai le annih nih tlangcung in Karo-cing chung in a kan kah lio i kanmah nih va kai hnawh ti hi cu ral mi ti cun a ṭhihkhaih harnak hi a um hrimhrim lai timi hi theih cia si. Ruatnak ahcun ral kong ahcun One fourth anmah lei pahra siseh law kan nih 40 kan si hau. Cu hmanh nih kan hriam hmanmi hi aa khat bak a hau. Aa khat timi cu a usa a phun kha. Cucu a hau. Cucu ral lei in a thiammi pawl nih an chim dan cu si. Cu lakah atu ah Falam zong siseh, Hakha zong siseh, cuticun atu hi ngei lo bu tein kan kah hnawh mi si. Hin ah Thantlang voi hnih kan lak i kan duh bikmi uti cheh timi hi kan phan lo hmanh ah zeimawzat teinak cu kan hmuh hrimhrim ti hi ka chim na. Kanmah lei kanmah lei zeizat dah an thi an hliam anmah lei zeizat dah an thi an hliam an hriam zeizat dah kan lak timi pawl zong kha nan vun theih dihmi kha si. Cucaah cun kan i timhmi uti cheh Kawlpi kha kan phan rih lo hmanh ah teinak cu kan hmuh hrim eh, kan hmuh hrimhrim ti khi chim ka duh. Cucaah cun atu ni hin ah Thantlang hi zei ruangah hi ti hin an ti atu an chimmi zong kan theih ko. Thantlang hi cu CNA CDF um hrimhrim hna hlah seh. Lak hrimhrim khi an i timhmi cu si ko. Cucaah CABU ha in kan zoh ahcun kanmah ca zong Thantlang hi a biapi. Anmah ca zong ah Thantlang hi a biapi. Kan chim pengmi an an i tim bikmi Camp Victoria Base hi a zei vialte thlazang an i sernak a si. Cucu ram mi ral lei mi ti a kan hmuh ning. Cucaah hihi kan lak khawh ahcun a dang CDF kha a lulun a tha a zawt lai. Cucu an duh bikmi si. Cucu a kan ra hnawh tawnmi si. Hi ti hin pau dothlennak ah zoh law khoika dah ral hi a hrang bik? Hakha le Thantlang ah hin a hrang bik. A chan um atu ka chimmi pawl. Hika in PDF pawl an i buk CDF pawl an i buknak bik cu hika hin si. Atu ah kanmah he si ahcun bu hra hrawng kan um. Cu bak cu si. Cu annih Hakha hi Pine Myodaw an ti Byuha thazang an i sernak bik si ko. Cucu aa nai tein a ummi kan si. Cucaah hi tluk hi a fak. A dang Chinram hi zoh u law hika hmun tluk in ral hi a fak bal. Hi hliam zong kan tam bik nak mipi zong an tuar bik ti ahcun ka palh lai lo. Cuticun an ra ral pawl i an tactic an strategy hi kan theih ahcun a ṭha. Cu ahcun ralram ah CNA ti um ti lo, CDF ti um ti lo kan ti hna. Ral tei khawhnak caah miphun ralkap timi lungput hi ngei u law cucu cu ral nan va doh lai. Cucu kan ti pengmi. Hi dohnak hi CNF CNA teinak si lai lo. Mipi kan miphun teinak a si lai. Kan ti i international flag tangah bia kan i kam. Kan naule cheukhat an tlangvalnak caan tha ten hman manh nuam ten hman manh lo i an liam tikah kan lungfak. Kanmah upa lei zong nih hi hi zeidah hi tluk hi kan nih hi hliam kan tuar le kan thi ti zong khi a zingzam i tha ten kan i check ve. Cuticun a si. Atu ka chim bantukin ral timi cu ral va doh lawng khi si lo. Hriamtlai dothlennak timi hi hi hnu a rak cangmi thil kan tongmi cungah atu ah kut hna ngei lo, ke hna ngei lo, ti bantuk pam tlamtling ti lomi an thinlung seida zeida hrimhrim tha tein tuin a hau. An damnak tiang tlamtling lo bu tein ral, ram le miphun caah zei hi dah an tuan khawh lai ti tiang hi vun ruat a hau i cu tuah khawhnak caah cun an dam hmasa a hau. Cucu hriamtlai dothlenak ah cu an a vung dihmi chaw le va hi tampi tampi kha bau rih a her rih kan her peng. Cucu kan mipi nih thei u law tuzan ah Tuzing ah Vaurawng nih hitin nan vun aupi mi hi ka lawm tuk. A bik i CBC USA in GS in bia ṭha kan vun theih tikah kan hna ngam, a lawm lawng kan i lawm, kan tha dong tho. Ramleng lei zong, ram chungah ral a domi zong kan ram le kan miphun caah kan duty hi Kawl holh in tangwan ce an ti le tangwan ce ce in khan atu hi kan ṭap ri kan namh ri hi a hau ko. Ral kan donak ah hi rak kan zoh u law mi cheukhat nih khan sit long hun nan tuah khan sit long hun kan nan tuah a kan ti. Atu ah ralhrang pawl hi annih i Chinram i a um chung a ummi a time pawl hi an cawk kho ti lo. Myo pakhat le pakhat ralhrang le ralhrang an cawk ti lo ti cu kan palh lai. Annih ralhrang nih an i uangkhanmi khuapi in Meng nga a leng cu kan chuak kho ti lo. Cucu a si. Ralhrang mi hi kan zoh tikah rawn lei in a lung i an rak kai tikah hin ral hi a fak kho. Kha kan zoh kan ṭhin dih hnu ah zeidah ral ah kan i ruatmi kan thazaang hi kan i zoh zeitin ah khua chung myuk ting tai hi kan tuah khawh lai ti zong palen cu kan chiah ko. Cu tei khawhnak caah cun thazaang cu a herh peng. Atu ka chim cang bantukin sakhan ting tai puai timi hi anmah lei pahra an si ahcun kanmah lei 40 kan si hau ka ti. Cucu tlamtling lo bu in atu hi thusit kan ti i kan tuahmi cu si i hi ah kannih cu teinak cu kan hmuh hrimhrim ko. Mah belte atu bantuk i dam ti lo, tlamtling ti lo pawl a mun um tikah cu kan ngaichia. Cutikah tu bantuk i vaurawng nih hi bantukin khua nan rak khanmi hi kan i lawm khunnak cu si. Nihin ah mei Aung Hlaing cawlcanghnak hi zoh u law mi pin nana hi cu a kan ti kho ti lo ka ti lai. Annih khua chung lawng ah an um. A leng chuak kho lun kan tuah hmasa cu hnu ah tu ah khua chung hi anmah an umnak hi kan kal hnawhmi cu si. Kan kal hnawhmi cu si. Kan i kahmi zong hi a ṭhaing sakham pawl khan si lo. Chinram chung i inn ah chap i a rak lutmi ralhrang pawl tu Thantlang ah Khalaya hnichauh ku cu hnun a hlei in taizing panga rawn ren tama tama tein an rak i chapmi cu si. Sinain kan i kah taktak tikah vanchiatnak cu kan tong bantukin an thazaang hi kan ruat ning tluk si lo. An ruat ning kan ruat ning tluk cu si bak lo. Cucu thazaang a ngei ti lo. A milu khi chim khawh si. An ngei ti lo caah zeidah an tuah? Pyusawṭhi hna an i zuat. Amah nih a wonṭhan pawl training kai dih uh ti hna. Meithal license kan tuahpiak hna lai a ti hna. Thawngpang kan theihmi ahcun GLA timi an um le thli lei in siseh, ti lei in siseh, khalei a ralkap pawl kha G lei in ral do ding tu hi a fial hna. A rak fial hna. Cucu anmah lei in an thazaang hi zoh u si law zeitluk tiang dah amah hi a ing khawh lai. A thazaang kha cu a hriam thazaang cu a ṭha. A mi lu tu hi cutluk khi an um ti lo timi hi chim pengmi si. Asinain kanmah a kan tei khawhnak caah a phunphun in an i zuam lai. Cawnnak zong khoika maw an tuah ko lai. Kanmah zong cucu kan i timhtuah ve a hau. Kaa lawm khunnak cu midang hriamtlai bu hna hi zoh u law a dang mifim thiam hei ti bantuk pawl hei ti pawl sinak hin hriamthiamnak hi an cawng. Kannih cu kanmah Chin miphun chung in kan mino hna a kan cawnpiak. Kaa lawm tuknak cu kaa awr tuknak cu kanmah tein fimthiamnak siseh ral lei siseh drone ti bantuk maw timi hi ho ho hmanh kan au lo. Kanmah chung kan Chin miphun mino hna nih kanmah tein kan i tuah i kan i tuaktan i a kan cawnpiak. Cu zong cu a rari thiamthiam lai tiin ka zumh. Cucaah nihin cu ramchung um lo, ramleng um lo, kan dihlak tuanvo kan ngei. Ralkap ralhrang kuttang ah maw um kan duh rih? Kan tei lai lo ti maw kan i ruah? Kan tei lai lo ti kan i ruah cu tuah hau lo. Khaimare sungphia cheh, zungci cheh, ngei bu in kan kal mi cu si le cu lungput lawng nih teinak kan hmuh lai. Lungput lawng ngei i tuahsernak nih a lang hlei lo an cu pakpalawng si. Cucaah nihin ah dothlennak kan tuah tikah hi Vaurawng siseh, Chinland Club zong siseh, adang adang Khrihfabu zong siseh, dothlennak ah aa tel rih lomi an um rih timi ka theih tikah ka ngai cu chia pah. Kan caah si lo, kan ram le kan miphun dihlak cu lawng hmanh si lo, a Kawlrampi federal democracy nganak caah. Cucu si, kan rian hi a lian taktak, a sunglawng sunglawi, a man a fak tuk. Kanmah cang lawng si lo hi. Kan rampi caah, kan miphunpi caah cu dakaw hmun khat tein ral hi a dang hriamtlai bu pawl he kan doh ti cang a si i cucaah cun atu ah kan Chin miphun kan mipi hna nihin caan ah kan thi kan lo nan ngaihchia nan ngaihchia chawvanak chawva nan ra chuak mi cungah tampi ka lawm. Hihi nih ralram ah a ummi kan ralkap pawl tha a tho tuk. Hinnak i thazang kan cak selaw ralkap a milu le vei hi cu phang ding um lo. Kanmah lawng thazang cak ti lawng i zoh ding si lo i teinak timi cu ral pawl hi zei bantuk dirhmun dah an um cang ti zong khi kan theih chih hau caah a thazang hi um lo kan timi cu si. Ral kong ah ral do le thisen pek cang ah lih bia khi chim i a ngah lo. A hman kha a hman ning tein khan kan chim mi si. Lih bia chim i kan ralkap pawl kha va hlen ti bantuk a caan si. Me hmuhnak caah naingazi me vote ka hmuh khawhnak caah ti sawsawh maimai khan a ngah lo. Nunnak pek si, nunnak thap si. Cucaah a sining te kha kannih cu kan chimmi si. Kan ram, kan miphun, zalonnak le Kawlrampi mipi vialte nih duhnak kan hmuh khonak caah nunnak a pekmi kan tampi cang. Pathian nih pekmi pum tlamtling lo tampi an um cang. A tlamtling lomi hna thlopbulnak hi kan herh bak. Kan her kan timi hmanh hi kan ram chungah a si rih. Mi khua mi ram ah i ralring bu tein inn le lo hlan. Anmah ram i dunglen dan hna va ngai va zulh pah thinlung khi celh ding khi si lo. Ralring bu tein sinah kan i thlop, kan i zoh. Cu hmanh nih khin thinlung a cel ding si. Hi pawl kutke bu pawl an i zohkhenhnak va chiar ko. Nu le pa hmanh nih khua chung i ram chung in rak zoh khawhmi dirhmun si lo kar ah sizung an kai. Chung le khat an ngei cu cu. Cu si. Khakha nu le pa hna nih kan fale hna rak hmuh tawn hna sehlaw a hringtu taktak nih zeitin an ruat lai, an ngaichiat lai. Cu hmanh nih an ra zoh kho lo, an tong kho lo. Kha rian vialte kha nu chan pa chan timi cu nihin ah kan Chin miphun an si. Kan ralkap vialte, hma pumi vialte kan dihlak in nu le pa kha vialte caah doctor, kha vialte caah pastor, kha vialte caah evangelist dirhmun in vun dir ve tuah law ngaihchiat tak he khan rak ṭanpi ko ne timi sawmbun ka bia ka dongter tampi ka lawm. Pathet kan i lawm tuk. Kan pu le nih hika hmunhma i bia nan van kan ruah tikah mipi tampi ka dang hmun dang ah nan va chim ko mi bia a va si hmanh ah hika hmunhma hin mipi tap tampi kan i tonkhawmnak bik a si tikah hin Hi hmun i nan siaherhmi te nan van chim tikah hin mipi tampi thinlung ah an hngalh khawh lomi hngalh khawhnak zong hon um i tampi atu bantukin hi ka hmunhma nangmah nge nih thazaang peknak le atu i ral ruangah hliam a tuarmi hna kan ralkap hna zohkhenhnak caah thazaang mipi sinah thazaang peknak na van chimmi bia te hna hi mi tampi thinlung chungah hmual a nei in rian tampi a ṭuan lai kan zumh i na cungah kan i lawm hringhran. Asiahcun atu cu update a neimi paoh kha update tuah nan si lai. Ah, Jenny a nei ṭhan. Ai se ka update a tam ngai. Se. Thlapeng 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 nih an rak ka kuat mi si i Thlapeng mi nih an lut i mu. Pi Hniang Pi Hniar Chin Tikir nih khan hliam tuarmi ca khan dollar 100 tiin Thlapeng min in a rak lut. Le Liam Chum nih khan dollar 100 sopum sala Liam Lian Chum khi mu mah nih dollar 100 din um, Pi Pi Cia Pi Ca Iang Tikir lei nih hliamtuarmi caah dollar 50 le din Tluang Zahning nih hliamtuarmi caah dollar 100 mah vial hi keimah sin a lutmi si ka lawm tuk hringhran. Kan i lawm tuk ce. Petu nan cung kan i lawm. Siangah Meli na nei maw? Eh. Ani kha a nei la lo. Pualek pualek hi a nei theo la. Van tawng ta seh. Na nei maw? Ah, pakhat pahnih te ka nei ve ko. Ah hin nawl cung sinin dollar 100 si cucun Putin chum tlangrua sinin dollar 60 mah cucu tuzan ah a van ka kuami an si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kan kut kan beng hna lai. Beng kho. Pu Thawng, nangmah seh. Ṭhahnem ṭheo la. Putlin check a rak kuatmi kha aho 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 tal nih nan van tuah te hau lai khah. Oh, kha ka van tuah lai keimah nih oh. Ah, uh, khan. Uh, Pu Ngun Tling, Pu Tling sinah khan check in uh, Khamh Lian Sang tlangpi nih emergency medical team caah tiah a van ti i uh, dollar 1000 an kuat. Kan lawm taktak. Cun te kut in beng ta hna usih. Na lawm tuk amah ca te khan kut in beng ta hna usih. Cun tunai hong lutmi uh, Tin Peng uh, dollar 100 hliamtuar mi hna caah tiin kha tunai te ah van lut ṭhan mi si. Mah vial kha eimah lei ka van tuah khawhmi van si rih. Ngoi ka lawm. Kut beng hau si. Pathawng beng si. Lawm tuk kut beng hau. Lawm taktak. Ah, Pu Van zeitin? Ah, ka van ka van ti ve la catang ma nga. Van van ti ve na hmurka zong kan ngai kha. Update van tuah. Siselaw, ah, Pu Min Chim Lo Hriangkhan hliamtuar ca dollar 50, Pu Thawng Lian Kompa hliamtuar ca dollar 100, Robert Ram Thawng Hriphi hliamtuar ca dollar 100, Pi Biak Ṭhazi Khuabung hliamtuar ka nau le caah dollar 100 a ti i Pi Biak Ṭhazi hi kan hnulei khual ka tlawn hlan i a thilri a rak hlutu kha si mah kha kha ka um ti lo i pehzulh a si rua lo tiah ka ruah i amah hi zong kan van i chawn ṭhan te lai. Siseh petu vialte an dihlak caah zapei beng ta ko hna usih rih in. Kan i lawm tuk Pu Van. Atu nai na van chimmi kha si ko lo maw nai i kan van i com chungmi ṭhi pakhat le a lep pakhat fangkhat tlai timi kha si maw? Si ko la, si ko la. Australia si. Oh, ṭha tuk, ṭha tuk. Kan ti rih lo, kan ti kan i chiah rih. A rak hlut timi kha cu thawngthanhnak ṭha tein kan tuah cang i i kan i chiah rih. Oh, kan i chiah rih mi si. Nai zarh lei ah zarh hnih tlang kan au lai le cu ahcun a dongh lei ah khan kan han ti te lai. Dr. Boy update na van kan phurh ṭheo lai. Si si update ka van tuah ve la. Si ka hin um zap zap bi kung ti si le zap boi kung si zap biak kung dak si kha mu kha ma ti a rak lu ning khan ka van chim ko lai. Dollar 100 cun Thawng Tin Hmung khuahrang dollar 500 Kan i lawm taktak. Dollar 500 van thawhmi hi cu khi kut bengnak hi kan lawmh tawn le mu 500 thawhmi cu van beng ta hna si mu special in. Cun Hleithang Ruadeu sin dollar 100. Cucun Lian Bawi Hriangkhan dollar 50, Ngun Uk Tinam dollar 200, Thawng Ṭha Cung Tlangte dollar 50, Ram Cung Thawng dollar 300, Ngun Peng Pu Ngun Peng an hi tlang lo si dollar 50 cu vial cu tutiang ka van hmuh khawhmi si. Kan i lawm tuk te kut van beng hna usih. Ko. Kan i lawm tuk update tampi pek ding nan van kan kuat i midang tete pe rih lomi zong kha van i seng ulaw van kan kua cuahmah ko. Kate van lut chapmi Tuan Ceu family dollar 100 tu kha van lut i ka van chim law law. Mm mm. Siseh Pakhat te van lut mi Pu Mawi. E kha. Oh. New Zealand in hliamtuarmi kan naule caah tiah Pu Henry Vuan Thang le chungkhar Thangzang khuami hna sinin dollar 100 New Zealand in. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Mm. Kan i lawm taktak. Asiah cun hika hin kan GS kha bia kan van in biahal ti tikah ruahnak kan van in hal pah ta lai i CBC USA na hon ṭhutnak hi kum khat cun si cang i atu kan dothlennak kong he pehtlai nan rianṭuannak tampi kan theih i tampi kan chim cang. CBC USA nih nihin ni ah nan khurkhuruahnak a bikin kan hnulei a liamcia zarh hnih ah one comment kal khawhnak hnga ding caah mipi nih a tam u nih cun kan duh ko hi ti kha hetchet tiah tlang kan au i hi kong he pehtlai in CBC USA kan pa le nih hiti hin siseh ti saduh nan thahmi ram chungah kan ralkap hna pengtlang tete i dir le CNF CNA dirhmun in hmun khat ah rian a ṭuan khomi an um bantukin a ṭuan kho lomi zong an um deuh tikah hi bantuk hi zawn ah hin CBC cu nan biapi tuk tikah zei bantuk in dah policy nan neih deuhmi vawlei lei a dang bantuk cha cun ṭha tein policy chiah ding kha cu a ṭha lai lo nain nan khurkhuruah deuhnak ah saduh nan thahmi um ṭheo lai tiah zumhnak ka nei cu te cu ka van in hal. Cucun a pahnihnak ah atu dothlennak tuah cuahmahmi CBC USA kan pa le le CNF hruaitu kan pa le pawl kan pu le pawl hi ton biaruahnak hi nan nei lengmang maw? Bia nan i ruah lengmang maw? Nan i tong lengmang maw? Cucun kadang hmun dang tete i CDF hruaitu tete zong va si hna seh, rianṭuantu tete dang cio tete he hin tonnak le biaruahnak tete khuakhan ṭinak nan nei lengmang maw ti kha van in hal ta ka duh. Siseh ah kai lawm Pu Mawi. Na biahalmi kha ka van pakhat te khan ka van chim lai i ka tlamtlin lo sual si le te ka van hreh suam si van ka hal ṭhan te ko law. A pakhatnak ah CBC USA nih hin kan miphun le kan ram dothlennak kong le tuchun tiang kan kal ciami kong hi si khawh chungin ruah le cawn peng cu a si. Zeitin siseh ti nan duh ti tu kha cu mah kha a si. Nan duhmi kha a si ko lai tiah kan ruah ko. Zeicahtiah dothlennak cu a man a fak. Kan hlan ah minung tampi an thi bal. Miphun tampi nih dothlennak kan nunnak an pek i kan Kawlram hrimhrim ah hin Karen te hna, Kachin te hna zong tampi nunnak rak liam kha a si. Dothlennak hi fawi tein ai thleng kho lo ti kha cu ruah a si. Le cu dothlennak ah cun ram kan nih atu lio kan dirhmun ah ramleng mi nih kan tuah khawhmi hi thlacamnak cun moral support khi thazaang vai pek le chawn chawva tu bantuk i i ṭanṭinak kha kan tuah khawh i sihmanhsehlaw a kha dothlennak taktak a politic khi ral teinak sakhan tingnak te hna kha cu thil tampi a um. Number one ah hriamnam a hau. Number two ah lungrual a hau. Number three ah hi via winning strategy hi te ko si law teinak ding ah zeitin dah sit biu ni biu ha maw sit biu ha kha ti kha a ummi kha si kan va theih lomi pi kha si caah bawlung chuih zo phun in te a ziahmah ti khin tuah hnga lo ti kha a fawi te mi a si. Hi ti kan chim tikah hin kan ruahmi kha siseh ti kan duhmi lawng kha si ko i ti kha van langhter hmasa ka duh. A pakhatnak ah kum hnih chung Kan i bawmhchanh ning, kan ṭan ning, peng le tlang CDF pawl kan dir ning zoh tikah hin a pakhatnak ah hin i fu nih kan ton ciami kan tangka te hna a vaivuan tuk maw, van i fun sa thazaang hraw timi fact finding kan tuahmi chungin number one ah kan hmuhmi cu i funtom ding bak a si ti kha kan duh bik mi si. A pahnihnak ah raltuknak ah hin uan comment in kan kal lo i mah le carei cio i kan tuk a si ahcun hi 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 kan thazaang zong nih a chei lai lo. Cucun kan minung zong kan tlawm tuk caah hin ti kha kan duhmi kha a si ko. Le cucaah cun CBCS lawng si loin global zong in tonnak kan nei. Hika hin an rak ra hna i biaruahnak kan nei. Cu ahcun zeidah kan thatdernak ah zeidah kan ṭhawnnak timi kan cuan tikah hin lungrual tein kan ṭanṭi hau ko ti kha cu na van halmi chung khan one comment tang te um kho hna seh. Cucun a ṭha tein a si khawh le bang ahcun Thantlang te hna lak an i tim ah hin war office te hna tiang zong khin nei kho hna selaw hriamnam a dih zongah van bek ah van tuah kho ding ṭhawn khawhnak ding khi kan zapi tein ṭangṭi kho hna si ti kha cu kan duh bikmi pakhat a si ko ti kha a tawinak kan van let ning te. A pahnihnak ah kan i tong ngaingai. Atu i CDF supporters pawl, CDF hruaitu pawl, Rofiang group ti bantuk, cucun CNA kan pale pawl zong he in person zong an rak ra ka hin Zoom zong kan i tong lengmang hna i kan i ruah poah ah khan khakha ceih ṭi kha si ko. Le cucaah cun atu tiang i kan kal ning ah hin kan i tonmi nih hin thil tampi ruahnak kan fun. Cun kan a luan ciami caan i thil tampi kan i thiam lonak tete a ram chung zong ramleng zong si ah thil tampi khi tu cu a van i remh ko ti khi keimah pumpak ka hmuh ning a si. Khati ka ti tikah khan zeidah palhmi um ti zongah na van question khawhmi a si nain te hei ti duhmi cu hlan ah hin a tlawmpal tete khi mah le carei cio deuh in te rak tawlmi kha tu cu ti lo ti kha ka van chim duh deuhmi cu si ṭhiamṭhiam. Cun a pathumnak i CDF pawl net zawn kha atu hi hika zong ah hin global nih kan hruai hruai global hruainak voi khat kan i tong hna. Naite zong ah khan CDB Chin dirkamtu bu zong nih khan hika in person in tonnak kan nei. Cu ahcun tha tein ceih si. Pakhatnak ah kan tangka hi fund kan kawl cio tikah ziah kan duhmi ah khan kal ko tung ziah mah hi hmun khat ah ai fun kho deuh hnga lo maw ti te hna kha kawl a si. Cucun atu ah ka van chim hmasa bantuk khan kan thazaang a hong der deuh cang tikah hin zeitindah kan hrim ṭhan lai ti hi tu hi biatak tein ceih a si le na ka halmi pathum ah khan cuticun atu tiang kan kalnak si ko ti kha ka van leh khawh mi si le te na duh ning si le si lo cu Kha tuk kha tuk kan i lawm tuk. Mipi dihlak nih kan kan theih kan fian dingmi cu biaknak lei kan pa le le dothlennak lei kan pa le a kan ṭhithruaitu hna hi zeitik caan poah ton biaruahnak le atu bantukin kan miphun kong hi ceih hmaiṭinak hi an nei zungzal ko ti hi kan theih hi a biapi ngaingai mi kha a si i lakkar ah pakhat le pakhat aa bawm lomi hna kan i ruah tawn sual lo nak hnga ding ca kha biapi taktak. Le atu hi puthet ka van sawm ta lai le puthet ka van sawm khawh in biahal dingmi ka van in neih rih mi cu kan rak timhtuah vai ah van i ready deuh a herh sual ah te kha ka ruah i ara nizan ti ni ah BD meeting an nei lai i a liam cia i CDF supporter team pawl i phaisa hman ning cang le tete le an rian ṭuan ning cang tete zong kha audit ti bantuk tete zong kha ṭha tein tlamtling tein an i tuah khawh dih cang ti kha kan theih i kha bantuk tete zong kha report peknak le vei fiang ngai in BD ah CBC USA BD ah ṭha tein report pek salai ti kha thawng kan theih i mah nan meeting pawl report kha mipi sinah theih a herhmi a tlakmi ti bantuk te kha khazawn nan rianṭuannak te fianh a herh deuhmi tete zong kha na van kan chimh te lai ti kha ka van in cah cia. Siseh atu cu puthet ka van in fuk ṭhan rih lai i tain kha mipi update tuah dingmi nan kut rak samh law puthet na sinah hal kan in duh ka van in duhmi cu atu i Chinland Council timi hi mipi nih ramleng mipi za 80 nih hin cun mipi nih hin cun za za zong kan si kho ko asinain za 80 ti ko si law zeitik dah an tuah khawh hnga ti hi pumpi baw bak in kan bawh a kan hiar tuk kan duh tuk. I cu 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 nan dirhmun zeidah a lawh tuan ah nan kan tuahpi kho lai maw nan kan tuahpiak kho lai maw ramchung lei ah zei bantuk in dah hi kong he pehtlai in cawlcanghnak nan neih ning si ti kha van in hal kan duh. Hello, ka lawm tuk. Chinland Council kong ah hi cu kan chim pengmi kha si. Atu ah Chinland Council Chinram acozah chuak khawhnak ding ah tiin a hnu in a background khu cu ka chim ti lai lo caan a sau lai caah. Caah cun atu hi kanmah le thong hi kum 20 in thimmi pau dothlennak ah aa telmi MP pawl he kha kan i tong i anmah he cun hi dothlennak caan lio i kan hman hnga ding Chinland Council nih aa tlaih hnga ding constitution dungletdan kha kan zoh i kan zoh kan zoh i za ah 80 cu kan zoh ṭi dih cang. Ṭha kan ti. Asinain atu ah ram chung i a ummi uknak a ser ciami pawl hoi 17 khi an um i kan ram ah kha bantuk kha Chinland Council nih Chin cozah kha a ser ahcun kan ram i ukchuyi sutphoih hmuh kan ti lai. Hihi zeitindah kan tuah lai? Ti pawl hi cei rih ding pawl khi a hau tikah anmah he atu hi kan auh i rauhhlan ah September first week chungah khan kan i tong ṭhan lai. Kha pawl he zohṭi i ma kan hman hnga ding dothlennak caan i Chinland Council Chinram cozah nih a hman hnga ding kha kan zohṭi ṭhan lai i anmah he kan i fun khawh ahcun khakha Chinland Council timi kha a dir kho cang lai timi kan i ruat. Mi kan ruatnak cu atu hmaizarh chungah kan i tong lai. Phu thum in kan ser tikah hin ramchung i a tuah ciami phu 17 khakha phu khat an si lai. Kanmah CNF cun aa thimmi MP pawl cu thum komh in Chinland Council hi chuak kho seh kan timi si le chim ahcun atu hi a rau hlan ah meeting a kan auh lai i cu ahcun mah dungdet-dan kha kan zoh lai i kan i fung khawh ahcun kha kan tuah khawh cang lai ti khin atu ah nausung ai update cu va si law cu zat cu a tling lai maw a dang na khal chap nih Si, nih hnu ah nang a dang tete zong kha biahalnak kha van peh ve ṭhan te lai. Update tuah dingmi tete kan van tuah ta duak lai. Update hi a biapi tuk, update biapi tuk. Oh, Sam Meli nih neih cang. Siseh pamuai kai law. Toklian sinin dollar 100 hliam a tuarmi kan ralkap hna caah Pengsang sinin dollar 100 kan ralkap pawl hliam a tuarmi thlopbulnak caah tiin a van thawh cun Cungbi thawng tisele dollar 100 ṭhiamṭhiam hliam a tuarmi kan ralkap pawl ca kut a rak samhtu nan cung kan i lawm tuk hringhran ti langhternak ah kan pei van bengh piak hna usih. Pu Mawi kei zong pahnih te ka nei. A ṭha tuk. Thla Kem nih dollar 100, le Lian Hrem Salen nih dollar 100. Kan i lawm tuk hringhran. Mm. Mm. Tlangval pawl tu dah nei. Pu Thawng Nawl si sorry Pu Thawng Nawl Zotung se nih hi i ka hawi ṭha tho zungzal mi si dollar 100 a van thawh ṭhan ve tu zan zong kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk ai. Mm. Tlangval dang neimi kan um maw? Siseh, cuti si ahcun GS kha kan tuan deuh i ka van chimmi kha nangmah caan ka van in pek lai i zei bantuk dah nan dirhmun mipi sinah theihter awk a ṭhami tiah nan ruahmi kha van kan theihter law. Siseh atu kha tuan deuh ah khan ka van chim lai ka ti ka van chim lo i ka sa van hah ca Pu Ṭhet kha tuzan ah na muite kan van hmuh ṭhan i keimah pumpak zong in kai lawm. Nan muite kan van hmuh nan awte kan van theih ah hin nan dam ti kha kan van theih hna. I nan rianṭuannak zong upatnak kan pek ti kha van langhter ta ka van duh hmasa. He tutan i na ka halmi hi Pu Mawi ve ah voikhat hrawng kha vaurawng hi caan van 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 pek in keimah lawng si loin EO dang zong kha van ṭhut i ti kha tuzan i zong ah khan tlawmpal te cu ruahnak um pah nain na van ka hal caah te. Ah, cuti a si si ahcun a ṭha tuk ko nan khuaruahnak ah khan a ṭha tuk ko lai. Nangmah nawl siseh. Oh. Oh, kan si ko khi a tawinak in cun na ka halmi kha ṭha tein BD meeting ah BT nih ṭha tein fialmi minung pathum nih audit an tuahmi kha ṭha tein an kan pek dih ko. Le fian lomi cun hngalh duhmi cei in biahalnak le fianternak deih dih hnu ah khan ṭha tein BD nih cohlan an si ti kha a tawinak in van chim ka duhmi a si. Le hi kong hi kan mipi nih ho paoh nih khan nan nan concern nan ruah ciomi kha a si te. Hi ruang zong ah hin thinlung a zaw deuhmi le thachia deuhmi zong kan um ti kan theih. Cun lungsau zong kan um ti kan theih. Vawlei cung thung a si. Kan ruah ning in thil a kal lo tikah kha bantuk kha kan ton zungzal mi kha a si. Le sihmanhsehlaw tutan i hi kong he pehtlai in ṭha tein thil a chung um thil sining audit an tuah ning zong kha fel taktak in an tuah tikah hin fiang te kan hmuhmi cu i tangka hi si khawh chungin i zuam in kawlmi hmanmi tawlrelmi ka rak si. Amah belte cu lakhruak in thil a herh tuk ruangah rianrang in nam in tuahmi project rak si. Zeitluk in dah a har i kha vea tangka cazin tlaih te hna kha ti kha a chung um taktak he van ruah tikah cun kanmah zong kan hong fiang ngai. I i purdahnak i zumh lonak thil um ko hmanh ah kanmah BD nih cun ṭha tein hi kan cohlan hna. Hi tangka cazin vialte hi amah belte mipi sinah chim awk zong a ṭha lomi, fianter awk zong a ṭha lomi, fian khawh zong a ṭha lomi a um tu kha cu ahopaoh nih kan cohlan a hau. Zeicahtiah hriamnam kong a si. Hi hriamnam timi hmanh hi sakalung hi kan hmang ti lo tu cu fung hriam le ṭhaiṭholh ti khan hman a si. Hi kong hi fak tuk in lungfah lung in cun kan ti khawhnak zawn in rak ṭanmi a si caah khan hi audit kong he pehtlai in siseh a luan ciami CDF Supporting Committee tangka hmannak kong he pehtlai in ṭha tein board of director nih khan hi hlathlainak le fianternak an tuah cikcek hnu ah khan kan cohlan ko hna ti kha a tawinak in te maka kha ka van chim duhmi a si. Le a donghnak ah a donghnak van ti ning lo keimah pumpak zong ka chim pengmi bia um le tuzan zong ah hin hi vaurawng a rak tuanmi zong nih hin nan thinlung ah nan van ruah dingah khan biapi ngai ruat ti ka ruahmi a um. Pakhat cu tutan i kan dothlennak ah hin ti khawhnak zawn cio khan ṭan a si i zeitluk in dah kan pa le an lung an re theih. Oh pakhat te tuzan hi bia kan pa Reverend Ngun Awi kha open heart surgery ai tuah i tuchun kha kha bia nan van thei lo sual ah i kan pa tar mi si Pu Reverend also Reverend Dr. Ngun Awi telin rak khan cawlcang kha a si. Le hihi hi khual ka tlawnnak zongah ka hei chim peng mi cu tutan i hi dothlennak kong i hriamnam zalh hauh i CBCUSA nih ṭan a lak tikah hin tuah bal lomi thiam zong thiam lomi natein Pathian nih lam a kan on ko tiah ruah i zumhnak zakhat zakhat in rak nganmi kha si. Keimah zong hi atu kha CDF Supporting Committee rianṭuannak a sing in khi a kal hnu ah khan kan van luh kha si. Ka zoh tikah hin kan mipi a thawh ning le ṭan ning ka zoh tikah hin hihi kan thazaang kan mipi ai fun a si ti kha kan hei hmuh i kan rak chimmi cu Pathian Ko cel zaangfahnak tein ko cel zaangfahnak tein na aw kha ai chol le a ngaih an har tuk ma kha kha van remh ta la. Hitin ka van remh hnga sorry van zoh ta ning lo. A pawng ah a pawng ah seh pakhat khat a nung mi um ma? Um lo ke ma ka office ah sel ke ma ti lawng ka si ko nain. A tha deuh he. A hong fiang deuh maw? Oh, fiang deuh. Tha ko, tha ko, tha ko cang. Kan chim ne la mu. Chim ko. Sine se a si ka ka tlan caan ah hin nizan zong kha meeting kan tuah i Zoom in ka line kha tlawmpal te te kan ton le ka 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 internet zong si kho men. A cucaah cun ka hei chim tawnmi cu tutan ah kan miphun dothlennak ding caah pastor zong nih CBCS zong nih kan mah le hi kan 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 dah kan tannak ding kan thei ko nak kan hihi cu zuan hnawh lo ṭha lo ti khan rak zuan hnawh mi kha si kha kan zapi kan theih mi si. Le lakhua kan emergency in project nganpi in rak kalpi mi kha mah kha kha a chi ti kha cu hohmanh nih kan el awk ṭhalo kan theih dih mi kha a si. Cucaah cun kha thil nih khan thil tampi mi tha zong a thawhter, mi zong kha ahopaoh kan tha a nuam nain kan i rual ning in thil a kal lomi kong kha kan theih dingah fianter ka duhmi cu kanmah le aa chet kanmah lei san daih lonak si loin kha kan rak i bochanmi hna nih khan kan an kan chimh ning le an kan kamh ning in thil an kan kalpi khawh lomi a si ti kha fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun tuzan ah hi kong hi hmailei ah caan hna kan nei ṭhan i atu bantuk khan hi vaurawng zong ah hi kong hi theih detail deuh nan duh si le caan zong pe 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 ṭhan te ko seh te. Ka bia ka van fun duhmi cu tutan ah hin 12 million hi kan miphun hi kan chuah. Le 12 million hi tam bak i tu zong ah hin cu 12 million chungah cun atu i tangka kan sin cu a phan rih lo nain kan sinah a phan ding in ruahmi tangka zong an tang rih te. Atu hi hmanmi dihlak hi tiah 11 hrawng a si i Europe ah hin tu hi 4 million hrawng a tang rih. Le kha bantuk pawl kha um rih i kha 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 thil a canmi kha BD zong nih a zoh cun auditor pawl an zoh tikah hin hi kan tonmi hi kan duh lomi kan ruah lomi thil a si ti kha fiang tein kan hngalh cio kha ka duh ngaingai. Le donghnak ah sau lai tiah te Atu ah hin kan mipi hi nan theih bantuk Pathian thaw kan chuah i tangka tampi kan kut a phan ko ti cu kan zumh i tuchun ah hin 12 million nih hin kan thinlung tampi a kan a kan khi zei kan ti lai kan zawt khawh men ko kan kan tha zong a chia kho ko. Asinain hi kong hi a taktak ti ahcun tutan ah kanmah CBCSA zong nih hin hi kong hi hmailei ah zeitik hmanh ah cozah zong nih a van kan dawi khawh ti lo ding cun kan biaknak zong ah a van i a van i pehtlaih lo ding khi kan duh ngaingai mi a si caah hin hi kong hi a si khawh chung in clean up kan duh thianter kan duh. Le tu ca tu ah kan bank te hna zong ah kan tangka vialte hi tu hi kan thial dih i khi kan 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 i ralring. A ruang tampi chim deuh na ten tu ah fiang lan kan chim hna lai lo. Kan thei thiam u law kan miphun le kan ram caah kan pale hna nunnak pek tluk in an ṭang le an cawl ve ko. I sihmanhsehlaw vawlei cung a si kha bantuk i hlennak le thil tlamtlin lonak ruang a si ti kha fiang te mipi nih kan zumh i kha ruang ah khan tuzan thawk hin kan thinlung a hmanh kha khan a lungfahnak vei pawl pakhat le pakhat i mawhchiatnak pawl um ti lo ding hi kan duh ngaingai mi si. Keimah nih cun kan miphun thinlung kan sungh tu a poi. Tangka cu tangka si. Pathian nih thaw kan chuah ahcun kan i hrim ahcun kan i hrim ṭhan ko hna lai ti hi ka chim peng mi bia a si caah hin tuzan zong ah hin Pu Mawi nih khan te rualo na van ka hal i tuzan kha kha kong kha van chim ding zong kha kai tim lo nain kan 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 fiang te i ka theih mi tawi te kha kha cu ka chim khawh ko caah khan te kha hrawng hrang tu khan ka van fun lai i tha tein audit an tuah dih hna i amah tu cu fiang tein chim ahcun audit ai tuah ko nain tangka kong ah hi langhter awk zong a ṭha lomi thil an um cucun langh awk zong a ṭha lomi thil an um hi pawl kha anmah pumpak ahohmanh hrokhrolnak le dinlonak in an tuahmi a si lo ti kha kan zumh caah khan tuzan i nan van ka halmi te hi kai lawm ngaingai. Hi BD nih ṭha tein an audit kha kan cohlan ko hna ti tu khan ka bia ka van donghter lai te. Pumawi kha khan van za sa te mi um si le an ta te ko. Kan i lawm. Si vaya nan meeting kha a lang hlat kha kan rak theih ve cio tikah khan zei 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 dan thil a tlam ka hnga ma ti kha kan har ruah ca kan van i hngah hlap deuh i kan van in hal chung mi kha si. Biatak tein nan CBC USA EO hrimhrim zong kha nan dihlak tein tling tein voi khat in hika hin nan rak thu ṭhan lai i a herh herh ning in atu bantuk tete nan han chimmi kan pa le mithmai i nan bia kan van theihmi nih khan mipi thinlung hi a damter thluahmah ko lai tiah zumhnak kan nei. Atu nai a donghnak na van chimmi phaisa sungh kha a poi ah chia lo i minung kan thinlung kan mipi thinlung zeimawzat dothlennak caah kan sunghmi tu a poi na timi kha a dik taktakmi kha si. Kha bantuk a um lo nak hnga ding ca kan pa le nih tu bantuk in nan hon nan mah hmurka in nan chimmi nih khan cun mipi thinlung a damter khawh ko ti kha kei ka zumh ning kha si. Ka lawm rualo ti kan hale na van ka leh ve ko a za tawk dirhmun in ka lawm taktak. Update kan van nei maw? Update van pe ṭhan rih usih law cucun. Update nei mi nan um le nan kut thlir u. A nei lomi kut thlir u tiah ca dihlak thlir ding nan um tu hi. Ka nei. Joseph Zauk um, si Joseph Joseph Zauk family an si Sopum an si dollar 100. Man kuat ṭhan um. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Ha, a dang nan um lo te. Sama Meili kha ka van kuat mi na hmu maw? Keimah pakhat ka nei. Aha. Zamboi sin in dollar 200 kan ralkap hriam a tuarmi hna caah hliam a tuarmi hna caah ka ti khawh tawk te ka van thawh ve. Bawipa nih damnak pe hna seh a van ti. Dollar 200 a van thawh kan i lawm tuk hringhran. Kan pei van beng piak hna usih. Kan i lawm tuk eh. Sia chun. Oh, keimah kha pakhat te ka nei. Eh. Nai te bak rak lut. A hliam tuarmi ca si ko lai. Khua tin thang nih dollar 50. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Si. A dang nei mi kan um maw? Biahalnak lei ah midang caan ka van in pek cang hna lai. Um lo ahcun. Siseh, ka hin Pu Thawng nangmah seh. Voi ah tlaihsit ah in tuzan cu keimah nih khan ka van hman deuh i ruahzia van ka thiam u law. Na hal duhmi hna Pu Ṭhet zong siseh, GS zong siseh, nangmah nih na hal duhmi tete van hal hna law. Pu Mawi ka lawm, kan na van pek le. GS hi cu Vaurawng caan kan neih tikah tampi hal ding ka nei te hna la le khi tikah khi tikah khin cun vei ah a nom zong nom pah te kho men na harsatnak lakah tu dirhmun zong kan phan te kho men la GS te ka van chiah rih lai. Pu Ṭhet, na manh maw? Aman ko aman na au tal ning na man man lo. Ah, kaman kaman. Eh, se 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 an lom an lom. Si. Kan ni lei hin cun nang kan theih bang in uh, zei paoh kha kan van hal tawn ko le nangmah nih khan zei paoh kha uh, thleidan zia le van chim awk zia kha uh, a ṭhen phawt zia kha na van kan thiam ṭhan la ti te kha ka van nolh ṭhan ta duh. Uh, ka van na hal ko lai i zeitiang dah leh awk a ṭha timi kha atu ka van chim bang khan nangmah nih van zoh te ko law Hakha le Thantlang karlak khi duh paoh nawn in maw ralhrang pawl hi an motor an chuah luhpi khawh ko asilole harsa ngai in thla an chuahpi le hi hi nanmah kan ralkap lei hoih cun hi cu control khawhnak ding cu a lamkip cun nan hei mi zuam ko lai i hi zawn te hi tlawmpal mipi van theih awk ṭha van chim awk um hnga maw na van kan chim kho hnga maw timi te kha pakhat cun nai i Thantlang i kahdohnak ah khan nangmah chimmi le a dang Lai media pawl kan kip in chimmi cio zong kha pakhat hmanh kha vei ah an khat hna lo. A umtuning pawl kha mu hliamtuar zong kan si ah nunnak liammi zong si ah ralhrang lei zong si ah khan an khat hna lo le Khatit media nih a chimmi ning kha ka van tlaih thlu lo nain ralhrang pawl a thimi hi an kahnak hmun ah 24 an ti maw 26 an ti hme. Khuahrawng khan si i Hakha sizung an phak hnu ah minung pariat an ti rua ka ti a vei ah a number kha ka van palh khawh mu. Le 30 reng lo hrawng kha ralhrang pawl a thimi an si tiah vei in amah Khatit media nih a chimnak ahcun PAT hei ti le ti kha hna sinin kan theihmi si ti kha Khatit media nih khan a langhter ning si. Le hliamtuar khi 60 hrawng khan an langhter. Le hi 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 nangmah chimnak nawl CNF chimnak nawl ngei nawl ngei nawl ngeitu na si bantuk in hi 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 a hrawnghrang si kho hnga tiah na hmuh ning si ve maw timi te kha kan fian awk ṭha hnga maw? Cun ral kong si ko natein lung ah um tukmi si ka van peh ko lai. Tuten Thantlang kan na kahnak ah hin kan vei ah ralhrang pawl le kan ralkap hna kahnak ah hin kanmah lei in kan na palhnak hei ti bantuk maw pakhat khat a um ko ti khin nan ruat el maw? Zeitindah nan cawlcangh ning ah kan cawlcangh ning a ṭha ko hei ti khin dah nan hei na ruah ning si? Vei ah chim awk ṭhat lo si le van kal tak ko mu le kanmah lei hna in kan a palhnak hi vei ah zeimaw cu um ko ti khin nan na ruat el maw hei ti khi si ko. Le makha pathum bantuk si ka biahalnak kha mu na van pehtlai dih ko. Mah vial kha van si rih si law. Hello, ka lawm. Ah, ka mui khi cu lang ti hlah seh law vei ah lai hi ṭha lo caah ka aw kha hitin ka aw in ka vun chim ko lai aw. Hello, hello. Ka aw fiang deuh kha biapi deuh rua ka ti. Si. Siseh. Ah, Hakha le Thantlang karah auto tlang kan sung hnu kha cu atu i anmah nih an control lio caan a si ti ahcun ka palh lai lo. Asinain zalom tein an kal khawh le khawh lo kha cu kanmah lei kan tuah khawh le khawh lonak kha si le ka kha cu control ṭhan khawh khi a hau. Kan i zuam hrimhrim lai. Zeitin dah kan control lai timi ti kha cu chim kha a ngah lo le mu. Kha kha si i nan annih hi atu ah an i timhmi Thantlang hi fak deuh in tuah cu an i timh timi cu kan theih. Cu zong cu i timhtuah cia khi a hau i nai lio te hna kha cu khakha an ra lai kan thi kan ti caah Thantlang kan kah lio kha motor ah mi pawl zong kha kan phiat phiat kan ti khawh. Cucaah zalong taktak in vung kal ding khi cu annih cu an ti kho lai ka zum lo. Cucu ralring te lawng kha an tuah lai. Khatiang kha ka chim ahcun vei ah vun theihthiam cang ko u law control ṭhan bak cu a hau. Kan i zuam lai. Control ning cang kha cu chim ngah lo in. Khakha a pakhatnak siseh law cun hriam khan lio i a thi le hliam timi hi cu ahohmah nih ralram ah va kal i a va zoh khomi cu kan um lo. Tadin kan lak dan le media pawl an lak dang hi aa dang cio. Kanmah nih hi a chungah a ummi kan si. An kah tikah kanmah lei source in cun kannih cu a chim deuhmi hi kan si. Tading pawl an chimmi hi a si kho taktak ding si maw, a si kho lai lo maw ti zong kha a ral chung i kan tuk lio ning cang, ralhrang pawl an umtu ning, hei ti pawl hi ka an timi a dik lai maw timi zong hi ṭha tein confirm hi kan tuah lawng ah khan chim khawhmi khi si tawn. Cacun khakha kan ti tikah Hakha in Thantlang an ral lio i motor kan kahmi kha chung kha cu zeizat dah thi kan cu kan theih khawh lo nain a rilmi le lamthlang a tlami le vei pawl khakha cu an um hrimhrim. Ka zeizat timi cu kan theih khawh lo. Khakha cu um lo nga lo. Mi hmuh bak kha si. Cun Hakha Thantlang khua chung i kah tikah annih khi kanmah lei in aa ta cheh kan timi cu jammer kha an ngei lo ti kha drone khin ṭha tein zoh khawh dih khi si. Cucu si drone in thlak ceilak in thlak hnawh CDF Thantlang nih drone zong kha khat chung mi pin kha ṭha tein khin zoh khawh khi si. Jammer kha an ngei lo caah. Cucu hika khin thimmi cu zat a kan timi zong kha a um ve i aw cucu a si kho. Cu sakhan chungah an lut tikah kan ralkap bak nih an hmuhmi a thimi an i kat i kah kha si tikah kha pawl kha mithmuh khi an um ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun an chimmi hi Phin lung ah a um ko tiin khan kan pawm. Cucaah tading ahcun a ṭih cia cu chim kha a ngah lo le keimah nih 30 nakin tlawm lo hihi an thi. Mit hmuhmi he drone he hmuhmi he zei he kan fonh tikah cuzat ral kong cu a ṭih cia cu chim kho si lo. Khakha kan timi si. Sakhan ting taipuai te hna um cang ahcun hriam hi cu hliam timi hi cu um lo cu a ngah lo. Kanmah lei zong a tom le a tam deuh. Aw tu bantuk cu a va um khomi si. Ka chim cang bantukin ral kong ah sakhan ting timi hi cu a har bikmi a si. Ah, kan ti cang mi hna kha si i cucu si le hliam hi cun um hrimhrim. Asinain a ṭih cian 60 timi pawl kha cu kannih cu kan confirm kho lo. A chan cu atu ah Hakha lei zong khi kan i chawn kho lo. Anmah ralhrang lei nih sizung kong le vei kong, khika lei kong timi hi tading khi an i ralring ngai ve. Hi 60 timi khi cu kannih nih cun confirm ngam cu si lo i an um hrimhrim. An um hmanh ah an tam ko ti khi cu khatiang lawng kha kannih cu kan chim ngammi si le zei paoh si ah cucaah ka chimmi teinak cu UDC che kan khen lo zong ah a tlamtling lo zong ah kanmah lin aumi hmuh ti hi cu kan ngei hrimhrim. Cu auto tlang zong meithal zong kan lak ti kha kan vun chimmi kha si. Cu hi ah in ane che ata che a um maw timi kong ahcun fiang tein command and control hi bantuk ah khan cun one comment tangah one comment tangah um kha ral ahcun a ṭha bik kan timi cu si le Pu Pawng Tap Phuet in kan ti tikah Pu Pawng Tap Phuet i thazaang cu kan ngei ko lai nain sising ahcun Pu Pawng Tap Phuet cu aa ne che cu um pah tawn. Tahchunhnak ah hi ka lei sakhan i kan lut lai, hi ka lei an rak kai lai le nan rak kah piak lai ti bantuk ah khin tlawmpal te uh, piakkuami kha bantuk caan zong uh, pek man lo i a chim hi va phan kho lomi kah piak ti bantuk pawl khi cu aa ne che cu a ne ne a mia cu um ve ko. Hi zong hi CJ tung ta che hi uh, kanmah zong kha kan tuah rih lo ka ti lai. Tukhu lung tung ta che kha zei dah si timi hi ṭha tein i tong ṭhan i sui ṭhan zok khi a hau te lai i ti duhnak cu aa ne chet tete kan ngei caah hi zat kan thi. Cucu fiang ko. Khakha cu hopo nih cu bantuk pawl kha cu a ne ne mi cu um ve ko e. Kan i hrilh ṭhan tu ding khi zeitin a si thil ci hi kan kal ṭhan lai ti pawl hi cu a hau. Dongnak ah chim ka duhmi cu Pu Pawng Tap Phuat kan kal tikah Pu Pawng Tap Phuat chung hmanh nih khan sising yi hmu kha pakhat cu a hau ve hrimhrim. Aw cuti cun pawl cu ral kong ah rian pek zong khi a hau hrimhrim. Rian pek thiam zong khi a hau hrimhrim mi cu si le khakha cu kan cung pengmi khi si i zei paoh siselaw teinak cu kan hmuh ko. Aa ne chiat cu a ne ne mia cu um pah ve ko. Tiin khan kan leh khawh tawk siseh kaa lawm e. Pu Ṭhet, na lawm tuk fiang taktak in na van kan leh vei hrimhrim atu i a donghnak bik na van kan lehmi hrimhrim kha a van piang taktak kan lawm tuk. Kha Pu Mawi, keimah lawng caan na ka pek zing ka hoi len ting sul la lo kai lawm. Ka pek. Tha tuk tha tuk. Pu Van nangmah seh caan van pe ning. Pu Mawi ka nei lo kei. Vai ah nan kha ruak ko. US van i capo ta usih la US na kal hnu hi na zin tuk ee. Zuat na kal hlan kha cu na holh tam ning man amak cu aw. Ka tha ba rih le si. Kai ser siam kho rih lo. Siseh, cuti cun Pu Alek nangmah seh. Biahal dingmi tete na siaherhmi tu hi thaizan program ka van tuah cuahmah lio le. Siseh, biahal ding cu ka nei lem lo. Update pakhat ka nei le ka van chim lai. Pi Parvang si Hakha dawr zakhat si Martha Parvang sin amah lila si ko rua Pi Parvang ati Hakha si dawr zakhat a van kin kuat i kan i lawm tuk ti kha. Biahal ding cu kan biahal ding cu kai lak lawh le kan ei lo pumoi. Siang Meli te hal na duhmi hna um maw kan pa le? Ah, siseh mawi kai lawm. Keimah nih biahal ding nakin ah a kan zohtu varo thazaang petu a varo a rak kan zoh thazaang kan petu pakhat nih zaangfahnak tein bia na ka hal piak kho hnga maw Pu Ṭhet Kha tiah ah keimah chat box ah rak ka kuatmi te um i mah te cu van hal piak lo kha ka sia rem lo. Le ka pu Pu Ṭhet tu nih khan aa let ding aa rem cang ning a ti ning tu khan rak kan let ko seh law a biahalnak cu zeitindah ti ahcun Raldohnak kong hi biachimtu nawl loin a leng ah a chuak colh lengmangmi hi upa pawl nih kan naule nan naule ṭha tein nan chim ko hna maw? Mah hihi phaisa phal in a leng ah thawngpang a chuah lengmangmi hi zeitindah a si ti kha bia an ka hal pengmi si. Cute zong cu atu lio kan dothlen ah biapi taktak tiin ka ruah. I thong a chuah tikah hin minung cu biaporh kan hmang i porh tak in bia a chuak. Pakhat hnu pakhat a kan share tikah hin a herh lomi a herh lomi thil kan ton mipi thinphannak thlalaunak hna kan ton ton tikah mah ti hi rak kan hal piak ko a ka ti caah ka pu kha ka van in halmi si. Nangmah nih a rem na tening na ka leh khawh cun kai lawm. Ah, kanmah lei CNA nih cun kan ti khawh chung in kan i kham. Ra kan doh cang lai kan ti cu phone vialte zong kan i ting dih piak dih. Mah i nawlngeitu theihpi loin tuah lo ding timi khi kan i ralring taktak mi si le khat chung i pakhat hmanh hi a ra chuak tawnmi te hna kha cu a um kho mi si le kan i ralring ngaingai khi a hau. Uh, cheukhat hna nih ral hi kan tuk te lai le timi te hna an chung le maw an hoi le maw chim cia kha zong kha an um pah tawn le hihi ral kong ah kan i ralring lengmang mi cu cucu si. Ralhrang khi zo a thi le a hliam zong zeihmanh an chim bal lai lo. Cucu ral kong si. Kha pawl kha kan i ralring ngaingai tawn cu a haumi si le kha kha cu kan nih nih cun si ye ta ta ya kan duh bak lomi si. Fiang tein kan chim ahcun. Cu pawl cu si. Cun pakhat um ve hoimi cu sisin i budget timi hi a um i hi zong hi ramchung ramleng in budget hi a hau tikah thli thup tein tuah ding ci khi va si nain hi budget caah tin tlang hi kan au kan khuang tikah ral kha thong pek khi a lo. Cu bantuk pawl khi a har ngai tawn. Mipi sinah kan ti lo ah le fan cu kan ngahnak ding cu um fawn lo. Cu phun kha thil a si tikah a bik i chim ka duhmi cu ral do hi a zei paoh khi i ralring i tuahmi si tikah a har taktak timi khi a si tawn i theici theilo ci kan ti lengmang mi pawl hi a si i zei vialte hi thei dih kan duh tawn. Media zong hi simi sikan te an ngei khi a hau ngai ve mi si le aho media aho media cu ka ti lo. Atu ah kei ka duhmi a bik in dothlennak caan ah kan Chin media pawl hi dothlennak media hi si rih seh ka ti tawnmi cu si. Kei ka ding cu zalon tein free media ka si ti kha a ngah lo. Aa ting taktak mi hi zeidah a si? Hi media ruangah mipi buaiter, Bu khat le bu kha buaiter timi media hi cu mumal ngei rih lo ka ti ko. Fiang tein kan u ti cheh hi zeidah a si lai timi kan ngei dih khi hau. Nihin ah kan rampi nih zeidah a tuar i zeidah a duh kan miphun nih timi hi thei bu in kan tuah khi hau. Tu lo i hliam a tuarmi hna va pholang le va timi kha a caah zeidah santlai. Nu le pa pei lungretheih a tuah cu. Cucu kei ka hmuh ning si. Kan dihlak kan mipi zong nih kan hmuh ning khi si ve lai. Cu pawl cu kan i ralring taktak a haumi si le ral kong ah thei a herh lomi pawl i ralring ding pawl hi i ralring ding hi a ṭha bik. Cucaah a ting an rak ti tawnmi cu keimah nih in cun ka pom lo hrimhrim timi te khi kan lek khawh tawk siseh ka lawm. Hmm. Good question se tha tuk. Pu That atu na hun chimmi kan ralkap pawl ral tuk lai ah phone kan ting dih hna na timi kha se kha bantuk a si atu i ral i doh i kah cuahmah lio dirhmun te hna bantuk tete video clip tete hmanh khi a chuak lengmang mi khi a si tikah khin hawi hnu deuh te a va si zongah khi bantuk video clip tete a hon chuakmi te pawl khi cu a si khawh chungin nan van i CDF lila zong siseh CNA cun nan i kham dih ko ahcun CDF lila zong siseh an pakhat khat nih kan ralkap hna nih an chungkhat maw unau maw asilo si le supporter group chungin maw ti bantuk tete thawngpang i theih i thanhnak tete khi leng ah a hon chuak sual lengmang mi khi a si lai ti khin zumhnak khi kan nei. Khi bantuk tete khi ralrin awk cu a har nain i ralrin ding cu a herh takmi kha si na van chimmi ṭha tuk. Asiahcun atu update kan nei ma hotel Dr. Boy nangmah na siaherhmi te halnak le nak caan van pe ning la. Update kan van lut cuahmah mi van chim tar lo la. Ling Pu Ling Naing hliamtuarmi ca dollar zakhat Pu Chan Hlau Lulpilung dollar zakhat Pu Chan Hlau i rong van thawh peng mi kan ngai ngai. Beng na lawmnak van tar ta hna usih. Si biahalnak biahalnak bantuk cucun tuzan hi biapi ngaingai mi khat tein Pu Thet ni spokesperson bak si biapi taktak mi tu lio kan dirhmun ahcun a si. Cun ka hin CBC USA in kan GS Reverend Dr. J. Luan Thang nih a kan tel tikah hin kan vau tuzan kan vau rong hi ki zei kan ti hnga hi summit pakhat mu hi theih ti ngi la khan bantuk dengmang khin ke nih cun ka van hmuh i a pi ngai ngai i atu i kan nih kan ang kan au tlang kan au mi hi emergency medical team phunnak chim ahcun healthcare dothlennak healthcare kongkau kha kan nih nih hin tu tiang hi Vaurong nih hin mipi an lungthawhnak hnga ding le mipi nih mizaw i zohnak ti bantuk tete khi kut samh duhmi tete khi an theih lo pangah ti hi thei hna seh cun kut samh duhmi hi kut samh hna seh law ti khin mipi thazaang funtomnak ah khin Vaurong hi cu mah hi mah hi kan kalpi tu tiang kan kalpi nak ah Pathian thawng le cun mipi khuaruat khua ruat mi hna mipi hna thawng in tu tiang hi cu hika hliamtuar mi hna hi cu tluk in chambau tuk lo in kan i zohkhenh kho ti tluk khin kan i ruah i mipi cung zong kan i lawm cun atu i hliam tuarmi an hliam va fak in tuar ko hmanh hna selaw an ton cang ko caah khan i zohkhenhnak le kap ah khan a si khawh chung in mipi nih an kan khap an kan bul an kan zohkhenh ko ti bantuk khin keimah pumpak zong nih khan ka va hmuh ve mi hna si i khatiang hi tiang kan phan. Na sinah ka van chim duhmi cu atu ah hihi kan i vaurong bantuk cu mipi thawhnak sawsawh kha a bawhmi a khawm suami kan si tikah system pakhat kan rinh awk ngaingai hin a ṭha i a cawlcangmi kan si lo. Mipi an lungthawh in lo le bang ah khan cun ka a va dih ding khi si ko le va dih selaw mai hi project pi hi a biapi tukmi healthcare dothlennak cu Atu kan theih cio bantukin voidang nak i hliam i khuai le hma zong a fak cem i hliam khuai ki ton zong ki risky zong a sang cem mi a si tikah hi zawn te hi CBC USA hna nin te ciammam tein hi zawn hi nan ruahmi hna a um maw? Uh, ti ban ti zong khi van van chim awk a ṭha mi ma cun van hal ka van duh i cucun CNF lei zong in teh atu i project uh, 25 million project ti ti tlang au mi chung hna in teh hi zawn bang hna hi teh hi kali ka bang hna hi teh uh, khi cover chih ai tim maw nan telh chih maw ti bantuk uh, vaurawng cu a tla pi mipi lungthawhnak lawng kha khi a khawm sua deuh mi kan si i kha an lungthawh lo ahcun a va dih ding hna khi a va si ko tikah khin hi zawn te hi nan dirhmun nan hmuh ning nanmah zawn te khan chim awk ṭha mi man rak kan kan chim kho ti ka van so ka van hal hna kai lawm. Keimah seh ka van chim la tuan deuh zong ah khan ka van chim i atu kanmah CBC USA dirhmun in kan kal ciami kum hnih le cheu hi te ko sih ara Min Aung Hlaing ana ting khawh khan hi atu hi caan hong rau deuh tikah hin te Khrihfabu lei thazaang a hong dermi hong lo deuh le cucaah cun atu na van timi zawn hi khoikan dah ka thok tiah cun khuafo rak thlak khan ai thok i khuafo bom van thlak khan Weibula te khan a ra i te khan a Chuncung te hna zong kha van ra i hakhan hi zawn te hi khati Khrihfabu kha van kan zuan hnawh ko neu ti lengmang khan a voi a tam sual ah zeitindah kan thawh khawh cawk lai ti kan ruah caah khan Chinland uh, Crisis Response Fund timi kha kan van tuahmi kha si ti kha van chim ka duh. Mah kha tangka kha CBCUSA ram chung i Khrihfabu nih 10% thawhmi chung khan 1% te kha khan a kal. 2% kha CDB a kal, eh, IDP a kal i 2% kha CDM a kal i another 5% kha CDB a kal. Na van thiang ma kha hlan lio i 5% CDF supporting kha tu cu CDB kha ṭuanvo van lak khan a kal i kha kha tu kha fiang te van chim ahcun an thawhmi a tlawm tuk rih nain thong sawm nga hrawng kan van nei i tu kha nizan ah khan cu chung cun thong 20 le thong nga le a dang a CDB sin nih anmah sin in tangka hei nga le nubun thong hra thong sawm nga kha tu kha atu i nan timi medical ve bak ah khan kuat an si. Le hi hnu zong ah kha bantuk a um si ah khan cun a herh ning kha tangka 1% i ummi paoh kha hman ding ah kha kha reserve chiahmi te a um ti te kha kanmah le cawlcanghnak in na van halmi chung khan van langhter ta ka duhmi si. I si Dr. Boy atu a van chimmi chungah khan tahchunhnak atu i kanmah emergency medical team kan timi chung tu ah khan cun an ni an hon timi kha cu aa tel lo tinak si. An nih kha a dang tein CDF lei maw medical team a dang te IDP lei medical team maw ti bantuk te ah khan a kalmi kha a si ko ti kha a hon fiangmi kha si. Kan atu i kanmah he tu khan cun vaurawng i kan zohkhenhmi hna Aizawl le Delhi he khan cun pehtlaihnak nei lo tinak kha si ko cu. E a hal tu kanmah nih hal ve ding kan si tinak si. Ya, kan va hmannak zawn kha hmun khi ka cu kan van chim ka van fiang le te. Khi kan nih nan timi kha kha nurse panga hrawng an um timi kha le atu kan nih cu rianrang i te atu bantuk i pum tlamtling lo ummi pawl van i zohkhenhnak le te van i van i emergency kha si ko i sin van chimmi kha ka van fiang ngai. Si si kei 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 keimah kei keimah pumpak ka hmuh ning ah cun hi keimah pumpak hmuh ning si i vaurong hi cu hi minung pakhat le pakhat karlak i mizaw kan i zoh tawn lung siarem lonak te i mah lungtho te i tangka a thawhmi a khawm suami kan si i khakha khi hi bantuk ah innpa chaktlang an dam lo tikah kutput te he va zoh khi bantuk khi khi hopo minung kan kan sining ah khan kan hman tawn mi khi si kha kha thiamham tein rin awk a ṭha mi hi kan si lo tikah khan hi zawn te atu hliam tuar mi hna cu an hliam hma hna va biatak tein tangka tampi ding dih mi hi ka ram bialam ah cun America hrawnghrang kan theih cun health care he an buaipi taktak mi cozah hmanh nih rilh makin a phisin khawh lomi harsatnak si tikah hin zawn te hi van van hapnak zawn te ka van chim duhmi ka si le CNF lei zong khan pu putat putat zong kha van van tompal te hi lei kap ah hin chim awk a ṭha mi um ahcun kan chim kho ve lo ka van duh ngai. Ah, cu bantuk lei kong kha cu siabawi kei Ka theimi cu um do le rua lai lo e. Si si si. Si si. Si kha kha zawn te kha cutin a hlan ah khan emergency medical team kha atu CNF CNA i Chiang Mai lei i a kan ṭhihruaitu Pu Biak Pum ngandamnak lei i ṭhihruaitu Pu Biak Pum le ti khan hmun khat ah kan rak kal ṭi hna kha kan si asinain ani CNA kha cu annih dirhmun kha cu phundang pi kha hon si tikah khan i atu i mizaw emergency kan hon ti rual rual in hin hliam an van tuar bak in khin phaisa dih colh cang cu fat ei pawl le a herhmi an thipihnak dingah si het tiah nar nih va zuan hnawh le va bawmh chanh le khan a rang kho chung in khoika dah kan phak pi lai tiah motor damh le hetchet ti damh i a rang kho bik in a himnak bik in cawlcanghnak kha si cawlcangh tikah khin atu i medical ah hin phaisa hi a ho zong an dih cio CDF mizei bu zong dih CNA zong hi an dih taktak i medical ah phaisa hi a dih taktak mi khi si le cu caah cun an hon phakpi hna i an thipi nak hnga ding tiang i an van thlop hna doctor te nih van zohkhenh van tawlrel hnu i i thlop awk ṭha te i fawi bai deuh i van thlop awk a ṭhami kha lamnai ah hei i thlop kha si. Fawi bai i thlop awk a ṭha lomi paoh kha a serious deuhmi paoh kha Aizawl ah hei phakpi. Aizawl in khan a hon serious chinchin mi kha Delhi ah hei kuat khan si. Kha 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 atu lio i kan i thlop ning kha a si caah khan kha bantuk zawn te khan atu i a ken kip lo ah hin i medical team caah hin phaisa hi a herh tuk ko ti kha ka van langhter duhmi te kha si. Khati kan siseh cu vial cu siseh update kan neih si le update kan van pe lai update neimi kan um maw? Okay, ma seh. Eh, kha ato. Anti Fam tlangpi Melbourne khuasa hliamtuarmi ca dollar 100 cucu update ka van i chapmi si. Kai lawm e. Kan i lawm. Siseh, a dang um lo si ahcun hika hin GS nangmah nih na siaherhmi te a donghnak lei ah nangmah caan hman caan hon siseh law na siaherhmi te chimnak caan zalong tein kan van in pek ta rih lai. Siseh Pu Mawi kai lawm. Tuzaan i kan van i ton i tu bantukin caan kan van neih tikah hin kei zong ka van lawm ngaingai. Le tu i ramleng ummi cheukhat nih hi kan raldohnak kan cuanh ning le kan hmuh ning le atu chung kan dirhmun sermi te kha tawi tein ka van chim lai. A pakhatnak ah atu kan raldohmi hi anmah nakin fiang te chim ahcun training zong tam deuh a neimi an si. Hriamnam zong ṭha deuh a neimi an si. Cun annih cu jet vanlawng te hna an nei i dirkamhtu zong a neimi an si. Annih cu India nih an dirkamh hna, Tuluk le Russia an dirkamhmi hna ti kha fiang tein kan hmuhmi kha a si. Le cucu ral kan doh tikah hin atu i hi tuchun tiang i kan kal ning ah hin atu nai Pu Ṭhet nih a chimmi kha pakhatnak ah media te hna an ralrin lo ning le kanmah le kanmah dalan te hna an hei tam ning cucun kan raldohnak i tlawmpal tete kan i tin a kal kho lomi pawl hi kan khon kan kan lungre a theh ngai mi cu a si. Le kan siaherhmi cu mipi ca ral kan lo i mipi hi tam tuk a karlak ah an thi sual lai ti kha si ko. Kan ralkap zong cu ṭhiamṭhiam si. Zeicahtiah raldohnak cu thi lo cu ngah lo ti kha kan theih ko nain kan hnulei ah hika i kanmah CDF supporting hruai lio ah khan Mirang pa nih a chimmi ka hna a tapmi ka thinlung zong ah a tang ngaimi cu atu ning te ral nan doh ahcun nan dohmi ral hi a ngan deuh ṭung le tam tuk nan thi lai ti kha a rak ti. Mi kan nih miphun minung tlawmte kan si i hei chim tawn le mi min kanmah minung pakul pakhat thi le kawl pakul thi hai tuk hngal tuk ti tiang khi ka hei ti tawn le kawl pawl zong ah siang kan rak kai lio ah ka hawi pawl ka rak ti hna i Laimi thi kan i fah sak ning kha hei chim teng hna anmah zong an rem lo ngai pakhat si. Kannih cu kan miphun kan tlawm tuk i thi hi kan kan tuar taktak tu zong ah minung 15 hna van thi pawl a si le cucaah cun mipi hi atu ah hin Thantlang lak kong zong kha tampi kan rak theih i Thantlang van lak i kha tikah atu ah an kan thazaang zong in an van kan vanlawng he an kan ding ṭhan lengmang tikah hin hi hi mipi kan humhim khawhnak ding le kan ralkap zong kan humhim khawh deuhnak ding hi lam van kawl deuh cu hau ko rua ti khi kan ka thinlung ah ummi te ka sermi te ka van chim duhmi pakhat a si. Le khati kan ti tikah khan ruah chih ding a biapi ngai te ka ruahmi cu atu ah hin Kawlram hi ni chiar te kan theih dih ko kan zapi tein ralkap an thih ning kha mak an thi taktak ko si le an zor thluahmah ko atu hi Naypyidaw zong hi PDF pawl an naih thluahmah ko ti kan theih kan hnu le meeting ah ka chimmi cu kan nih hi kan miphun hi kan tlawm tuk caah hin PDF pawl nih hin do hna selaw CBCUSA man hi tangka tampi nei usulaw anmah man hi bawmh lawlaw i Makoi tain hrawng hrang Sakaing tain hrawng hrang khin thom ter i kan nih hi puai hi paritat a zohtu an i tei khi bawh ding hi ke ka saduhthah ti zong kha saduhthahnak sawsawh kha ka hei chim le ka hei chim duhmi cu tutan ah hin ral hi kan tei te ko lai. Hi Kawlram ah atu ah he chet tiang a lamkip in tuk cio a si. Hi karlak ah hin kan ton ciami chungin zeidah a kan cawnpiaktu um seh ti kha ka van duh ngaingai. Le atu ah hin kan ralkap pawl zong ti kan van chim tikah khan tuan deuh zong ka hmai ka chim kha bawlung chuih zawh bantuk i a leng cuanhnak zong kha a si kho ngaimi kha a si. Sihmanhsehlaw kan ral tuk ning hi kan mipi zong nanmah zong nunnak fak tuk i kan tam tuk i kan liam sual lonak ding hi a biapi ngaingai ti kha van chim ka duhmi si. Cun atu ah nan theih bantukin Khrihfami kan si hi Pathian nih a kan dirkamh lo ahcun kanmah thazaang ral kan tei lai lo ti kha kei cu ka zumh peng. Zeicahtiah tu zong ah a kan dirkamh caah hi tluk kan himnak si ko le kan mipi zong fakpi in thla kan cam kan i hrem dih ding kha an biapi tuk ti te kha ka sermi te ka van chim le te cu hrawng hrang cun van la si le ti pu mawi tampi kai lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuzaan bia na kan ruahmi kan i lunghmuih ṭha tak ṭha tuk hringhran. Atu in na hon chimmi phaisa hi tampi nei usih law PDF vialte zong khi hriam lei a phunphun van i bawm ko seh law ral van tei zokzok i khika hrawnghrang i biatak te i anmah lei cawlcanghnak van i bochan van hngah deuh ti bochan ti te bochan si lo van hngah zong khi a biapi ngai tuk mi tiah na van ruah mi kha kei zong ka ruat tawn ve mi si khi khi PDF lei te asinain nihin ni ah kanmah kan dirhmun hmanh hi thi ṭha in kan van i zohkhenh khawh lo tikah hin thil harsa ngai hon si si bia na kan ruahmi ṭha tuk kan i lawm tuk thaizan i vaurawng i caan a kan hmang piaktu ding tlang a rak au dingmi kha Dr. Hram Bik Lian cucun CNF lei in kan pu pakhat a simi Hrang Tin Thai Pu Hrang Tin Thai a si lai. Zophei CDF lei ah advisor zong a si rua a si. Cucun Thantlang CDF chungin Khualhring admin ah vice chairman a ṭuanmi Cung Or Philip Cung Or a si lai. I bia hi kan ngeih lomi tete bia hi kan van ngai pah lengmang lai i rak kan ngaitu a kan zohtu mipi thaizan program hi kei hi ka ngeih taktakmi program pakhat a si. Hi mipi vialte zong rak chuak ṭhan dih u. Zei bia dah an kan chimh lai an kan ruah lai timi kha kan dihlak kan thei hna usih ti kha donghnak lei ah sawm ka van in duh hna. Pu Ṭhet tuzan dirhmun in donghnak lei biacah chim na duhmi a um sia cu donghnak lei biacah nangmah chim caan ka van in pek lai i cun kan donghnak lei ah kan kal ko lai. Hello, tampi ka lawm. Tain tawlreltu nan dihlak cungah siseh, tuzan ah kha bantuk pum tlamtling ti lomi pawl dawtnak he rak kan mi kan mipi ramdotu nan cungah tampi ka lawm. Hikan CBC US GS quota zong a kan telpi tikah kan hna zong ngam le kan tha zong tho chinchin. Hi atu bantuk i kan i pekchannak hi a lak siter lo ding cu kannih CRF, CNA, CDF rian lawng si lo i kan miphun, kan mipi, kan dihlak rian a si i hi teinak hi kan. kan mipi kan miphun teinak a si hrimhrim lai. Kan tei hrimhrim lai ti zong hi zumhnak kan ngei ko. Cu teinak kan hmuh khawhnak caah cun thu cu sawh cu a ngah lo in Pathian nih thluachuak an in pekmi nan talent cio in thluachuak nan hmuhmi chung i kei hi zei hi dah ka talent a si ti kha i theih i an cio dingah kan in nawl hna. Cun mipi he rianṭuan si tikah chelchan ah kanmah nih mipi bia hi kan ngai caan um ve bantukin hi kan a ṭuan cuahmah mi pawl kan mipi lei nih kan duhmi hi na kan zulh caan zong na kan pompi caan zong hi a um ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cu kar hi kar ah khan kannih nih khoika hi dah hmunkhat tein tuanchuak khawhnak ah kan i ton khawh lai timi te hi ruat i atu pau dothlennak hi a donghnak siseh kan mipi zalonnak kan hmuh tiang kan ṭangṭi hrimhrim lai, kan tei hrimhrim lai timi hi ruat cia bu in cu lungput cu kan thinlung ah um dih sehlaw cucu kutsih tein kan tlamtling hlan tiang kalṭi u si law timi a donghnak ah chim ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, Thet. Ah, miphun le ram ca nan i pumpeknak Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Teinak kan hmuh tiangin kan miphun kan ṭhihruai ko, kan in bochan ko hna. Asiahcun tuzaan a donghnak hi J nih a kan tuahpiak lai. J hi donghnak neitu tiah kan rak ti nain caan sau nawnpi a van dam lo i hika van thu kho lo i donghnak a tuah lonak zong a sau tuk cang i donghnak tuah hna a philh hna philh lo dek cang in J nangmah kut ah caan ka van in pek. Elo siseh. J donghnak na tuah hlan ah update pakhat ka nei ka van tuah ta la. Oh, sorry bak se, sorry bak se. Um, siseh Pu Mawi kai lawm. Pu Van Ram Thawng sinin dollar 200 hliam tuarmi ralkap kan ralkap caah tiin dollar 200 kut rak sammi cungah kan i lawm tuk. Kan zapi kan pei van pek piak ta hna usih. Ti ah kei hi a donghnak ka chim bal lo sau pah cang. Donghnak chim hi ka palh ka philh cang hnga maw tiah ka philh la lo. Cu tuzaan zongah kanmah Vaurawng tlangaunak hmun ah hika hmun ah an kan telpitu sia sia Cio siseh, hika i Pu Ṭhat Pu Ṭhat siseh, nangmah pahnih cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Thazaang na kan pe bantuk thazaang zong na kan pek le bia tampi na kan ruahpiak bia ṭhaṭha na kan ruahpi caah khan lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ka van duh le hika hmun ah Vaurawng kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei a hram thawk in dongh tiang tuni tiang Vaurawng tha na kan pek i hika hmun ah herhmi kakip tlang kan aunak kakip ah chawva in kut nan sammi cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei le kanmah kan rian ramthumnak kan ummi kanmah i kan rian kan rian kan ti ahcun chawva kutsamh khi a si ko. Chawva kutsamh in ral kan do ṭi ve mi a si caah khan kan tei hlan tiang cun chawva in ral do ṭi ding kanmah zong nih a donghnak ah sawm chih kan va duh hna i thaizan zong ah kan tong lai i chawva kutsamh kho rak kan zuam piak rih hram u timi kha van chim ka ka van duh i mah vial in kan caan kan donghter ko lai mu. Tuzaan ah kan telpi nan dihlak Vaurawng team dihlak cung zong ah siseh, hi kan neimi cung zong ah siseh, mipi a zohtu nan dihlak cung zong siseh, lunglawmhnak tampi nei bu in kan caan kan donghter lai i kutthlir bu tein mangṭha kan ti hna lai, chun ṭha kan ti hna lai. Kan i lawm. Bye bye. Bye bye u. Kan zohtu mipi vialte.